Rimchaksoa ripengrang, ru·ata sal ja·mano. Emily bang apun rimchaksoa. De YouTube-o video on·jaenga, da·ororo, maini gimin ro·a mamung video-kon taina on·jaenga. Indiba na·simang kan·dike video-rangko nina ong·ode, chingni Facebook-o ista re·angna man·a. Da·ode jeba ong·bo ripengrang, da·salo chingni Bangladesh-o, Bangladesh-o ong·ja. Gumuk, a·gilchakni gumuk asongonkon, Sobe Borat, rurirangni. Ini gimin ramarango mande kom, nibo ia, mande dongja. Aro chinga sagning, wakatamung on·tisa mesurangko brinani. Indiba jeno ching nok kechrango dokanrang atchongenmung, ua dokanrang dongja da·o. Maini gimin bisong mejalo waltat namasrangko poraia, aro da·o dokanrangko da·ba open ka·kuja. Ini gimin anga chanchijok kan·dike ge·sa video YouTube-na tariatna. Indiba na·simang aro ia daka video-rangko nina ong·ode kan·dikerangko Facebook page-sa sokangbo uano man·aigen. Indiba YouTube-ode ripengrang ia dake kan·dike vlog-rangko on·atja. Uarangkode Facebook-osa on·ata. Da·ode anga na·simang ma·sia donga Dhakao, Dhakani Mohammadpuro. Aro da·o chinga mesurangko sandina re·angenga, dokanrang kuliama kulija, uarangko nianggen, aro na·simangnaba mesokatgen. Niangbo, alamala mesurangkosan chinga brigen. Dakemona mikkango, mikkangni tarikrango chingni Bangladesh-o election-rang donga. Uni gimin ua salo noksa re·angaba ga·akna gnang. Uni gimin alamala brimona, salsa salgnina cha·na gitasan brigen. Aro niangna mikkangcha mai obosta. Dabakan, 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 dabakan. Noksa jokona bia tiborongni wachona, tiborongko bele borta tari cha·nona, jeko chinga Bangla chagan nga munji borta. Undiki cha·nona. Ayo, sani vlog video nikana bele biar brang, Emily de gumukni vlog video-ko ninga, angnikon nijanga bia de. An·tangni video-rangko nijanga bia, manderangni vlog video-rangko salanti ni dongenga. Aro maiko agangen waljachina dibat bia vlog video-rangko nigen, manderangniko aro an·tangrangnikon de nijawa. Dakode nina. Da·salo chinga mesu bri re·angna man·a ma man·ja. Na·simangba niangbo chingmung joljol. Aro ia Dhaka Bangladeshni da·salni obosta. Da·sal ia Sobe Borat bisongni waltat namasrangko porimona da·o tusienga. Ini gimin chingni nok sepangoni dokanrangde bondo, sobji dongja. Aro iano alamala donga. Nikateng ai jia. Aro ia van-rangnikon brigen. Ua bajal chengode aro ia rama gita joljol re·angna nanggen re·angjawa. Aro ianon sobjirangko fresh man·enga, mane de mesurangko fresh-ko man·enga. Ia van-rango, ianikon brigen. Inda man·enga. Iarangko kulijok, aske ia bibalko ra·enga. Ia bibalko ra·gen da·salo. Bora cha·ani, তোমারে তো খুঁজতাছি। কত এটা? হ্যাঁ? একটা দাও, একটা দাও। লাউ পাতা। Ian chinga wakben song·na am·enga, ini gimin ia bijakko sandienga. Wakben song·gen chinga da·salo. Idamniko. তাও নিয়ে রাখো, পরে। ফ্রিজে রেখে দিও। এটা একটা দাও। Ia lau bijakko ra·na, iako wakben song·gen chinga, uano ia nanggen. Napa, napa. Wakbenko kari song·gen, pura kari. Uano ia lau patako nimona song·gen. Aro uju chaba aro mesurang donga nina maiko maiko ra·na man·a. Aro ichi re·angjakon soba bajal. কত হইছে? ভাংতি আছে তোমার কাছে? 500 মনে হয় আমার কাছে। দেখো তো 50 আছে নাকি? হ্যাঁ? না, না, না। আরে, ia bijak dia do. Bijakrang ripengrang iano jerangko palenga, uarangni bimungkoba chinga gumukko ma·sija, ua daka bijakrangko iano palenga. Aro Emily de aro namen ma·sija. Jeba ong·bo aro ge·sa ge·gni mesu ra·engna. Nijok iano ekdom fresh. Ia van ong·o maienggon ripengrang iano fresh-ko man·enga. Van ong·oba aro pringo sokbani gimin namako man·aigen. টমেটো তো বেশি ভালা না আসলে। বাইচ্চা নিতে হইব। কত করে? হ্যাঁ? 60 টাকা। 250 গ্রাম নাও, বাইচ্চা নাও, বাইচ্চা নাও। ওটা তো লাগবে না। Ia mesurang bang·a iano, da·o ia Sitkarini mesurang. আর পাকা টমেটো কত মামা? এইটা 80, এটা 60। আচ্ছা, এই 80 টাকারটা আপনি দিবেন। Ja·mano ripengrang je mesuko bang·e nangenga, pangnan jabao nangenga, bijak song·nani. Ua aluko ra·jok. আদা? 80। না, 160। Diamond alu na, original diamond alu. Skango aganate alamala mesuko ra·gen. Aro ia dike chingni nok sepangon mesurangko palenga. Uni gimin bang·e ra·ani mamung dongja. Nangjokonon chinga nabar ibana man·gen ra·nani. Indiba da·salde bisongni ua Sobe Boratni giminsa on·tisa dokanrang off. Aro pangnande dongenga. Chinga ia je green tomato uako ra·a, kari cha·gen. Aro angade tomato-ko na·toko nimona kari cha·na namen sina. Nimona je tomato-ko ra·a. Aro ia alude nangengan. Gimik ia bijakon alu cha·na namenika, angade namen namenika. Be·enmungba ong·bo, karimungba ong·bo, aro na·tokmungba ong·bo, alude cha·na nanggen. Jeba ong·bo ripengrang. Maiko cha·gen, maiko cha·gen, alu cha·gen. Emily, Emily gitko re·gen. Gimin anga wak cha·nga. Wak cha·nga, anga wak be·enna gita ripengrang. Aro mamungkoba namenikja, wak be·en angni namenika. Matchu be·enba ong·ja, do·mok be·enba ong·ja. Wak be·ensa namenika namen. Jeba ong·bo alamala kan·dike vlog anga YouTube-o watatgen. Niangbo aro mikkangchi ia dake somoi joka ong·ode, anga vlog-rangko tariatgen aro ia election-ni gimin noksa re·angna man·a ong·ode, re·anga ong·ode, mane gimin election-ni somoi halla ong·gen ripengrang, ua somoi noksa re·anggenma re·angja nina. Indiba chutide donga. Chingni ia da·oni je sorkar ua chuti on·a. Noksa re·angama re·angja nina, re·angode na·simang vlog nikna man·gen. Aro re·angjaba nikna man·gen, Dhaka-ni je election-ni obostarangko chinga mesokatna joton ka·gen, noksa re·angjaode. Jeba ong·bo, mitela gimikkon.